Khorang Musical Band, The Heart of Music 2024. Oro tongo rwchapkwrwng, mwsakwrwng, tamkwrwngrok. Osa mwtai, Hojagiri, Dipawali, Tringo naithotok, khwnatotok rwchapmung mwsamung hukumu panda khlainani hinkhe Kokduk bai kwrwngdi. Oro tongo rwchapkwrwng, swikwrwng Usha Debbarma. Rwchapkwrwng, mwsakwrwng Sulekha Debbarma. Rwchapkwrwng, mwsakwrwng Wansuk Tripura. Samungno tangwi, bisiba samri kawi, ani samungno tangwi, manmani nono ani khayo. Jadu yoi, o ani rangchagi, bisisa motom subi, thangnai kang le thwiyo. Rwchapkwrwng, tamkwrwng Gautam Debbarma. Salangmani ano khapang rwlangmani. Rwchapkwrwng, mwsakwrwng Biswa Devi Jamatia. Masingni sal hai kanti kwlaijak, siyari koboljak, kanti kwlaijak, siyari koboljak. Rwchapkwrwng, mwsakwrwng Buddha Debbarma. Rwchapkwrwng, mwsakwrwng, mwnwi kothok khlainani kwrwng Bisudev Koloi. Tamnai tamkwrwngrokni bisingo tongo keyboard o Biprojit Tripura, octopad o tongo Prince Debbarma, lead guitar o Bikram Jamatia, nal tei handsonic Sukumar Debbarma, bass guitar o tongo Phaiswkang Jamatia. Team no naikolnai, komthingnai, rwchapmungno hamjaknai Prithiraj Debbarma. Naithotok, tongthotok, khwnatotok rwchapmung mwsamung hukumu panda eba concert khainani hinkhe Khorang Musical Band bai kwrwngdi. Kokduk number tolani screen o rwjak tongo. Hasteni joto rangchakni takhuk tei bukhuk songno jotono no hambai yapharo. Love, love, oh love.